Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Dek, emak kemana ya? Kok belum pulang-pulang? Nggak tahu, emang emak kemana? Kemarin sih pergi sama Bang Kiram, tapi kok belum pulang ya? Mana lapar banget dah. Kita makan yuk. Emang emak udah masak? Emak kan belum pulang, Bang. Nungguin emak lama. Udah yuk, coba yuk kita makan yuk. Ntar aja pak nungguin emak. Dek, ada kakak cantik lewat. Mana, Bang? Hei, iya, ona masa Allah, cakep banget ya. Coba Bang, kita tegur. Kakak cantik dari mana? Biasa, dari salon. Ngomong-ngomong abang kamu kemana? Si Piran sama si Padil. Abang Piran sama Bang Padil lagi pada pergi. Belum pulang. Emang kenapa pun nanyain? Nggak apa-apa, nanya aja. Nanti mainnya ke salon ajak Bang Padil sama Bang Piran. Emang salon kakak di mana? Deket kok, deket warung Pok Emo. Oh, ntar kita main ya. Iya, main ya. Iya. Jangan lupa ajak Bang Padil sama Bang Piran ya. Awas kalau lupa. Si Nono. Dari mana, Non? Iya, Pak. Paimon. Paimon ngapa itu ada di rumah? Emang kagak ke warung? Sekarang udah nggak ngewarung. Udah kasih anak empok, no. Si Siti. Udah capek. Empok udah tua lah. Itu si Piran sama si Padil kemana, Non? Oh, Piran sama Padilnya, Pok. Kalau Piran sama Padil, dia ada urusan. Dia langsung pergi tadi. Habis nganterin ayah di halte, terus dia balik lagi, Pok. Yuk, Pok. Saya pamit dulu ya. Dede, no ma pulang no, Dek. Bangun, bangun, ma pulang. Mana? Ma bapak nih. Ore, ma pulang, ma pulang, ma pulang, ma pulang, ma pulang, ma pulang. Jangan rebutan, jangan rebutan. Buat aku ya, Ma ya. Iya, udah ma bawain oleh-oleh. Ore, ore, ma pulang, ma pulang. Lah, ini si Nonon diam-diam punya pohon bunga cantik-cantik, bagus-bagus. Sedep banget. Lah, rumahnya mah gubuk, punya pun kembang. Bagus-bagus banget lagi nih. Mahal ini kembang nih kalau dijual mah ini, ya Allah. Si Nonon pinter juga ya. Lu ngagetin gue aja. Emang dari mana lu? Mak, diajak jalan-jalan nonnya sama si Piran, sama si Padil. Orang kata ayah nih rambutnya nih disalonin, diuyak-uyak kagak betah banget. Wah, dari pagi nungguin elu, Non. Lu layap melulu, Non. Pakai salon-salon segala lu. Lu orang susah aja lu belagu-lagu lu, Non. Mak, sebenarnya Mak, ayah juga kagak betah, Mak, ke salon, rambut diuyak-uyak. Ih, pokoknya baru kayak begitu ya, Mak. Ih, ayah juga Mak kagak betah. Cuma bagaimana, Mak? Sekarang si Piran pan diterima kerja jadi model. Kalau emaknya jelek dia malu katanya. Si Padil juga Mak alhamdulillah keterima kerja di Bank BI. Ya pokoknya kita mengikutin apa kata anak aja lah, Mak. Anak suruh ke salon, kita ke salon ya Pan. Pan Mak yang bilang katanya kita kagak boleh jelek. Ya udah sono dah lu. Udah, no. Anak lu udah pada lapar dah sono masak no. Kasihan banget dari pagi no, anak lu belum pada makan no. No pada lapar no. Panas banget di kampung. Siapa sih itu? Susi ya? Lah iya gua Susi. Emang lu siapa? Masa Allah. Masih cantik aja Susi. Emang dari dulu gua udah cantik, udah cakep. Gua kan kembang desa. Boleh nggak Susi gua duduk di situ? Oh, Bang Bedot. Sini dah, duduk Bang Bedot tuh, saya geser. Sini. Lu masih demplon aja, masih kayak yang dulu, nggak pernah berubah. Gua kalau ngeliat lu seger gua. Kalau ngeliat yang di rumah si Emon marah-marah mulu, puyeng kepala gua ngeliat lu mah gua seger. Saalo, Susi, si montok aja Susi lu. Hah, lu juga masih seger aja, Bang. Ya Allah. Kalau inget dulu ya, Bang, kita lagi pada masih muda ya, Bang. Aduh, inget nonton layar tancep, Bang. Sini, Bang, duduk. Gua duduk ya. Lo masih boto aja, Sus. Lu ngapain di sini? Lagi ngadem, panas banget. Ya, Cuman rumahnya, aduh, Oh. nggak ada AC, nggak ada apa. Di Jakarta mah, Bang, banyak banget AC, Bang. Dingin kamar saya. Abang gimana kabarnya, Bang? Kabar mah alhamdulillah sehat. Cuman gua dari zaman dulu sampai sekarang kalau ketemu lu masih teg-tegan aja gua. Mana sedep banget, mana wangi banget. Saalo. Ya Allah, Roh, itu anak berdua. Lihat aja kalau no. Waduh. Ya Allah, pada remes-remes sama Waduh. tangannya berdua. Gua bilangin si Emon ntar ya, gua aduin si Emon nih, biar dia panas dia, biar Bilangin, perang bilangin, dunia. Benar. Bilangin aja sama si Emon. Benar gua bilangin, benar, benar. Aja Sus, si botok, masih montok. Ngomong-ngomong, udah kawin loh? Belum, Bang, nggak ada yang mau. Nggak ada yang mau bagaimana? Maksudnya? Tahu ya, nggak pada yang pada mau sama saya. Lah, Roman aki-aki ono. Dari tadi gue cariin, kemana aja tuh aki-aki? Romannya mama perempuan. Siapa ya? Waduh, bikin pepegelin jantung gua. Gua nggak bisa biarin begini nih, madu. Aki-aki dari tadi cariin. Itu juga sih jadi orang pilih-pilih yang milih laki. Dari dulu gue bilang apa, kalau milih laki jangan milih-milih. Akhirnya kebanyakan milih-milih, lu jadi begini. Pegelin jantung gua aki-aki. Ya iyalah, gue milih-milih. Kan gue cakep, gue kembang desa. Dulunya lu tahu, nyeman aja lelaki pada demen sama gua. Kalau gue kawin sama orang desa, orang kampung, gue keblangsak yang ada. Makanya sampai sekarang gue belum kawin-kawin. Aki-aki kalau caranya begini nggak dibiarin dah. Pegelin di jantung gua, dari tadi gua cariin kemana tahu tuh aki-aki. Malah sama perawan, sama perawan tua, papan penggilesan. Ya Allah, kalau begini gua mau balik lagi sama lu, bagaimana? Gua tahu sih, lu tahu dewek gini gua no si Emon, gua boleh dijodohin. Tadinya gua sama nyak gua kagak demen sama si Emon. Sampai sekarang gua jadi kagak bahagia sama si Emon. Emon marah-marah mulu, cemburuan mulu orangnya, gua nggak bisa kemana-mana. Lah, Mon, gua baru mau ke sono ke rumah lu, mau ngebilangin laki lu no, liatin no. Lagi pacaran gua liat no, gua lagi ngintip-ngintip aja gua. Emang lu nggak tahu, Mon? Ya itu kan bekas mantan pacarnya, Mon, dulu. Buset, kata gua lu udah tahu kali. Pantesan, Roh, Neng. Gua cariin tuh aki-aki dari beduk dohor hilang melulu. Rupanya tuh aki-aki lagi pacaran ya sama mantannya. Gua kagak tahu pacaran itu. Nah, kalau begini gua nggak bisa dibiarin dah tuh aki-aki. Udah, Ternyata tuh aki-aki ya. Biarin, biarin dia dibejek-bejek, biar syukur dia, gede banget sama dia. Syukur dia, syukur banget. Allah, Susi, emang dari dulu lu mah orangnya pinter nabung. Gua demen sama lu. Moyah mayai masih piar apa ini emas lu masih pinter nabung, nggak kayak si Emon. Emon mah dikasih siapa aja habis, dikasih siapa aja habis, kagak ada sisa-sisanya. Masih mendingan lu juga Susi ya. Saat lu ini dari pacaran sama gue ini lu kumpulin masih lu pakai aja ini. Ya Mon, bagus tuh ya aki-aki. Dicariin dari tadi ya aki-aki, disuruh nyariin ayam. Rupanya ketemu ayam baru di sini. Mending-mending ada yang bagus. Ayam yang gak ada dagingnya kayak gitu, udah ditemenin. Siapa yang mau sama laki lu? Laki jelek begitu, udah tua, udah pada ubanan. Bagaimana sih Sus? Tadi gue lu kata ganteng, gue lu kata keren, gue lu kata cakep, kayak bintang film. Sekarang apa gue jadi lu bilang jelek? Oh, jadi begitu. Lu perawan tua penggilesan. Laki gue tadi lu bilang ganteng. Sekarang gue udah datang katanya laki gue jelek. Begitu nih aki-aki juga nggak tahu diri. Udah tua, mikir, punya anak cucu. Kalau mau belagu dari dulu lu, aki-aki. Disuruh nyariin ayam kemana tahu rupa ngamplengnya ini sama perawan penggilesan. Dasar perawan penggilesan nggak tahu diri, mentang-mentang masnya banyak. Lu deketin. Mentang-mentang gua begini. Ini mah badannya juga udah nggak ada dagingnya, udah kering nih gua nih, badan gua nih yang masih montok. Tuh, bini lu. Dasar kayak aki, pegelin jantung gua lama-lama. Orang susah. Pakai ngata gua, pakai dibilang gua kurus kering. Tuh, badan lu kayak kulkas 2 pintu. Deh, lihat dong seksi tuh badan. Gua mah masih seksi. Gua dari dulu masih seksi, makanya laki lu demen sama gue masih. Lu lihat tuh, emas gua banyak. Kalau gua kawin sama laki lu boro-boro, gua punya emas kayak gini nih. Liatin tuh. Gua jadi TKI, lu liatin tuh. Jadi perawan tua, gua juga nggak apa-apa, yang penting emas gua banyak. Udah mon malu sama orang, mon malu sama tetangga, malu, mon malu. Nggak ada orang secantik di dunia ini, cuman lu doang yang paling botok, yang paling bohai, yang paling botok, yang paling mading. Udah. Itu mah masa lalu, udah. Nggak mau, gua nggak mau. Gua dibeda-bedain sama perawan tua penggilesan, mentang-mentang emasnya banyak. Udah. Lu beda-bedain gua pengen dikatain kulkas 2 pintu, gua nggak seneng. Gua nggak seneng, gua nggak seneng. Lu udah tua, malu sama cucu. Iya. Ampun, udah. Mentang-mentang tuh perawan tua banyak emasnya lu demenin. Itu masa lalu lu, jangan dimula-mulain. Sekarang kan gua udah jadi laki lu. Lu yang paling cakep, lu yang paling segala-galanya, yang paling botok, yang paling bohong. Nggak mau, gua nggak mau dibeda-bedain tuh sama lu tuh. Hah, perawan tua, perawan penggilesan, mentang-mentang emas lu banyak. Ah, lu mau ngogadain laki gua lagi? Malu, lu udah tua walaupun lu emas lu banyak. Ini juga aki-aki nggak tahu diri. Mendingan pulang dah sekarang. Pulang dah, malu sama orang. Dulu gua minta utang gua dulu. Pulang, sekarang pulang. Malu sama cucu. Pulang malu sama cucu. Lu udah tua masih kayak dulu aja. Pulang, malu sama cucu. Wah, Tania, nyai lu kemana? No, ada di dalam, Mak. Siapin sono nasinya no, sendokin nyai lu ntar mau makan dia. Sono. Iya, Mak. Berarti sono. Gua mau pulang aja dah. Gua kagak betah di sini, panas banget. Kenapa pulang? Di sini aja sih nya nginep. Nyai jangan pulang. Ya, gua mau pulang aja. Udah sore begini. Mau naik apaan? Pulang udah sore. Nyai, panas banget di sini. Nyai. Duh, panas rumah lu panas. Udah di sini aja nginep. Emang kenapa sih nya? Orang lagi disiapin mau makan, pakai pulang. Sini aja nya. Nya, pulang aja. Tunggu dulu nya. Ya Allah. Tania nih, lanjutin tuh emak masak tuh. Duh, kenapa lagi tuh nenek-nenek ya? Dia tiba-tiba mau pulang.